विधानसभा चongmarini kwbangma bodolni kwplai wngma yagulo tabuk montrini achukthaio mankha Sudhangsu 2018 bisio BJP bodolni wngwi fatik kendrani simi batainai Sudhangsu a jorao bo fatik ni lukurog bono puito sawi botriwi kwplai khlaikha tabuk bisibani yagulo bo 2023 bisio bini kaham samung rokno nogwi no haino hai puito sawi fatik ni lukurog bono kwbangma botriwi kwplai khlaiphio fatik o nungjaknai twyni bial tongmarok kaham khlaikha hamya lama hamya rungsrangni berem rokno trek khlaibi kaham khlaikha montri Sudhangsu MLA wngwi tongwi no kendrani hamya chaya mari rokno norna bagwi kwbangma no saitokha montri Sudhangsu tabuk haino hai BJP bodolni wngwi kwplai wngma yagulni simi bini kaham samung rokno mokolo tonwi no montrini achukthai mankha bo haino hai o bisini Vidhansabha chongmarini 2023 ni slaibo kwbangma bod mankha montri Sudhangsu fatik ni lukurogni khasuksa neta tabuk kwplai wngwi montrini achukthaio manmani bagwi belai no khatong thok laijak kendrani tong kosong lukurog sangrok salono puila montri sabha achukthabo aro montri Sudhangsu no nogwi khatong thok laijak lukurog bir report kok khorang